Киэһээҥҥи ыамҥа ынахтарын кэтэһэн ийэтэ титииккэ чарапчылана дуулаһа көрөн турарын умнан, кыысчаан арҕаа саҕаҕы кытара кыыспыт кэрэни умсугуйа одуулуу кэрэхсээн көрө олордо. Киниэхэ түһээн көрбөтөх кэрэттэн кэрэ олоҕо бииртэн биир хараҕар көстөн ааһар бу кэмҥэ көтүтэ лыахтыы тэлээрдэ кэрэхсэтэр эгэлгэ өҥүнэн дьиэрэҥкэй тэбэр кыысчаан кустугустун үҥкүүлүү кыырай халлаан урсунан санаатыгар онно күүтэр сиэдэрэйкээн да түгэн ыра санаа туолар сибэккиилээх кырдаллыы симэммит кэрэ кэм Сайыҥҥы сырылас куйааһынан, сааскы ылааҥы күнүнэн илгийэр истиҥ иэйии сүрэҕи өрүкүтэр үөрүү.